Oh, assalamualaikum. Lagu dipapanjang pulo di Malekok jo Bang Gari, indak tangah pulo buek Bang Cecil Jeropongan, kami nak ngambat di jalan sabanta ko, tempat di muko kami duduak kini ko tel, indak bisa doh tel, baa di balai tu kakinyo, depan mua tampek duduak tel beko jatuah kami beko. Pesan di Malekok bana tel. Lanjut. Etek kadai pinjam piriang. Iyolah, Bang Leko minantu duduak mamulangkang. Weh, nan adek mintuo lai ka tampak juo. Co iko bana tasayang weh laki urang. Ari lah banyak di rumah bini tuo. Uda salah, dek darek ai pun salah. Padolah batangka, minantu rancak mangalah. Kapatang ko minantu lai datang ka rumah. Baa dek Bang Leko ko indak babao. Adek Bang Leko untuak bagarah-garah, weh nan dek denai nan kanduang lah sabananyo. Minantu Bang Leko datang ka rumah. Iyo, dekat, weh, uda kayo bintang lapangan di bawah. Oh, Bang Leko. Lagu dipapanjang pulo di Malekok jo Bang Gari Jeropongan, kato bajawek ka iyo basabuik, kalau itu ka disabuik kini ko, tel, lai dibaunyo dek minantu tel ko, tel, tapi baa lah, tel, ambo ni sibuk karajo diak. Pasan di Malekok bana Jeropongan. Lanjut. Bialah Bang Leko sibuk karajo, asa lai ati ndak barubah bakeh ambo. Oh.